život svoj provesti, na jednoj biti više razini, pred kad će napustiti. Mogli bi mi Baš ti i ja, posjetit grad jedan njemački, a i Versailles. pedalirat most bruklinski. O da, čeka na nas zabava, Sve će biti potporne, ići ćemo na Broadway i u svaki baš muzej. i nosit ćeš jer uvijek ću stiću brk. Tome si sklon, Posjetit ćemo sada Pompidu, učit bonton, nabavit ću si tetovažicu, ja gramofon za sa svire sve ploče cijeli dan. Mi skupa smo i za umjetnost sve dat ćemo. I onda... Samo ti i ja, to je savršena harmonija, intelektualno povoljna, predgrađen je za nas. Samo ti i ja, Samo ti i ja, Berlinski zid bi mogli posjetiti, a posle Versailles, New Yorku bicikl voziti. istina je da provod sjajan bio bi. Kad bude sve po tvome, gledajmo norveške filmove i mjuzikle broadwayske, unutra šešir nosit ću, bradu furat ću. A ja džozluke, Bićemo u centru Pompidu, paličinke klopaću, tetovaže ja nabacit ću, gramofon kupit ću, ploče puštat ću, na rastanka, umetnost bit će nam zabava, a onda...